Muito bom dia. Francisco tene problema ku lixo na kapital di Cabo Verde. Governo di Cabo Verde ou Cabo Verde tene problema ku korupson. Lixo ou políticos korupto kal des ki ta faze mas mal pa povu di Cabo Verde? É kel-li ki é live ki N sa ta ben faze oji. Nu ta skodje ô un algen ki tene prubléma ku lixu ki bu ta poi kamion, kontentoris bu ta pa rizolve ô di koruptus ki ta roba dinheru, doason, projetus falsus, manipulason, mintiras, ta salta kofri di stadu, kal des ki é prubléma más pa Kabu Verdi? É kel-li ki é live di oji, gentis. N sa pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li oji. N sa spera pa nhos entra pamodi nha live senpri ta sa txeu algen. Nton, N ta pidi pa tudu algen li entra konpartilha. Nha live always ta sa xeiu di algen. Oji dja es kre blokia live. Nu kre lixu, un algen ki tene prubléma ku lixu ô nu kre un ô nu kre bandidu, kuruptus, ladron? ki ta distrui país. Kal des é na kal des ki nu ta fika? Na kal des ki nu ta linha? Nu ta linha na governu di bandidu ô na kam ô na Francisco Carvalho ki tene problema ku lixu? Kel-li ki é kiston, ok? Agora, é ka sô papia, nu ten ki ben mostra kondisons di es situason, ka sin, gentis? Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live, pa txoma tudu mundu. Pur kauza lixu ku bandidu ku kuruptu ka ta konpara. Gentis, N ta pidi pa tudu algen ki sta na live konpartilha live. Txoma minis pamodi. Nu sa ta ben intende es prubléma li di manipulason, di nu sa ta poi lixu frenti di kuruptus guvernantis ki nu tene na Kabu Verdi. Agora, N ta ben mostra ifisiénsia di lixu, orijen di lixu y tanbe N ta ben mostra ifisiénsia di kuruptus y ladron, kuzê ki ta, kal é kauza. y kual é konsekuensia. Ok djentis, N ta pidi pa tudu algen konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Tudu mundu pa txoma tudu mundu pa nu konpartilha es live li. Kual ke más prigozu? Un governu di bandidu ô un kanbra munisipal ku prubléma di lixu? Gentis, N ta ben mostra nhos go lixu mo ki ta surji, N ta ben fala nhos tanbe di kuruptus modi ki ta vivi, mo ki es ta roba. Ka sin? Nu ta ben intende. É prisizu sklarese purke djenti sa ta odja kapasidadi di Francisco pamodi praia sta xeiu di lixu. Mo, se kela ki é prublema, Francisco pa primeru-ministru diretu. Se kela ki é prublema, kel, kel é ka prublema. Ok? Djenti, nu ten ki. Disformata y torna formata menti di nos kabuverdianu. Pur isu ki Voz di Povu é un prugrama ki ka ta dexa bandidus ku kuruptus durmi. Nhos sa ta odja un guvernu ki ta roba doason midikamentu ki ta doadu di Olanda pa Kabu Verdi. Ka ta txiga na koitadu N ka meste fla nhos más nada Un guvernu ki ta roba kontentoris di doason ki bai di Merka pa povu ki ka tene kaza, ka tene kumida, ka tene agua, ka tene nada, ki sta dizusperadu, nu ka ten palavra. Kompartilha live, nu kompartilha live, nu kompartilha live, nu kompartilha live, porque voz di povo ten es ka ta durmi. E di li a luta kontinua. Djentis a luta kontinua é di li ti fin ok nhos spera n konpu tilifoni pa nu ben kumesa djentis nhos sta priparadu pa live nton n podi kumesa se pa n kumesa nhos da dedu pa altura pa n ba ta lê kumentariu tanbê. Nhos ba ta mete algen na live nhos para n skese di poi kes algen li Credo kes algen li é importanti mos kes algen li é importanti tudu algen pa txoma Francisco Carvalho pa txoma Ulisses pa txoma governo governo di Cabo Verde pa txoma governo di Cabo Verde pa txoma tudu kabuverdianu pamodi nu sa ta ben analiza bandidus kuruptus i lixu di praia. Nu sa ben poi na balansa pa nu pode odja i konprende guvernu mesmu ta faze kanpanha ku lixu na parlamentu di praia. Agora, lixu ka ta leba Francisco kadia. Ka sin? Lixu ka ta leba Francisco tribunal. Gentis, ami N ta prifiri ten un vizinhu ki ta poi txeu lixu na rua di ki un vizinhu ki ta roba-m. Gentis, txoma minis pamodi live li oji é ku dodu ku tudu. Oji N ta dismistifika es é so na Kabu Verdi ki lixu é más inpurtanti di ki bandidu, kuruptus, ladron, pulítiku frenti di país. É so na Kabu Verdi ki kela ta izisti. Txoma minis, txoma minis, txoma Francisco. Dja nhos txoma Francisco, txoma Francisco, txoma ekipa di Francisco. Pa txoma Francisco, pa txoma tudu mundu, txoma mundu. Pamodi nu sa ben kumesa. Lixu di praia, Francisco ten 4 anu na praia. Nton signifika ki Francisco é ka produtor di lixu. Francisco ten 4 anu na praia i Francisco dadu 1 di dizembru ki ka ten nen dja ten 6 mes ou 5 mes, 6 mes, pa la xe, dizembru, janeru, fevereru, marsu, abril, maiu, junhu, julhu, agostu. Dja ten 8 mes ke ganha praia pa 11 mil votu asima di Vamos Tomar Praia Custe Que Custar ke di Ulisses Correia Silva ke un governu di bandidu i koruptu. I propriamenti governu tra orsamentu, dinheru ki era pa Kambra di Praia, E konjela konta di Kanbra di Praia, e ka kria kondisons pa Kanbra di Praia tinha un trabadju efisienti i efikas di 2021 a 2024. Francisco sen dinheru e konsigi aumenta di 980 votu asima di vitória ki tinha ku Oscar, e konsigi aumental asima di Ulisses Correia Silva 11 mil votu. Dentu di Covid, dentu di guerra di Rússia, dentu di dengue, dentu di tudu prublema dentu di Praia. Falta d'água, prublema. Falta dizenpregu, droga, álcool, prostituison, violénsia. Francisco, povu da Francisco konfiansa dentu di krizi, maior krizi ki Praia pasa foi kel ki Francisco toma un Praia ki Kanbra Munisipal tinha 4 enpreza feitisiu i kuruptu di guvernu di mpd. Só pa nhos tene noson, ka? I un praia ku merkadu di koku di 3.4 milhon di dóla ba fika na 13 milhon di dóla, kel lixu ti inda sta la paradu, ka ta mexedu nel, ka sabe kuzê ki é pa ba faze kel lugar. Ningen di mpd ka ba kadia. Oscar tradu di Kanbra di Praia podu guvernador di banku BCV. I Olavo Correia flaba ki ka ta movimentadu un djugador mo Cristiano Ronaldo pa pol na un lugar ki na un timi di, por exemplo, di kuarta ou kinta divizon, el ka ta funsiona. Nton es panha Oscar ki perde ku Francisco Carvalho es ba pol guvernador di Kanbra. Ox ki é pior dos piores, dos piores, dos piores ki izisti na stória di kapital. Para alén di Praia Lix, ki foi roubu di terenu ki rinkadu folha di matriakal di txon di algen di Praia, es rinka nomi, es asina ki kumesa ku ku Kanbra di Ulisses Correia Silva. Merkadu koku kumesa ku Ulisses Correia Silva. Es grupu di bandidus i kuruptu di mpd kumesa desdi Kanbra. É desdi Kanbra. Ulisses Correia Silva era prizidenti di Kanbra. Es ben di djeu, dispos di xis anu ki nen oia ta podu pedra di djeu, ki tudu algen sa kritikaba pa ka ben di djeu. Ala djeu tinda paradu na mon di Ulisses ki bendedu djeu. Nton, nu ben faze un análise ka sin di di storial di Kanbra di Praia pa nu pode intende. I Kanbra di Praia é ka era un enpreza, nau. Kanbra di Praia era un disgrasia. Purke so kopu leti ki ta staba na Kanbra di Praia. So fidjus di ladron, fidjus di algen dretu, ma es bira tudu ladron. Algen dretu, algen pobri. Kanbra di Praia, ami N tivi la, ami N ta djugaba na ABC, ami N ta staba riba di praia, ami é mininu ki ta sta na tudu meiu, pô ami N ka ten kopu leti, ka ten kuza, ami N konxe praia, N studa na liseu, N tirmina liseu, N forma na praia, N trabadja na TSV, nton N ten konhisimentu di praia más ki un kalker algen li ki ta manda boka atoa sen ntende nada di praia. Nton, N anda tudu ku tel, N anda ku riku, N anda ku pobri, N anda ku drogadu, N anda ku gateru, N anda ku tudu tipu di algen dentu di praia. Nton, N konxe praia. Kuzê ki ta kontise? Nu tene un prubléma li si li. Francisco ganhandu Praia sugundu bes ku 11 mil votu, guvernu kria un kanpanha pa distruison di Francisco Carvalho. É ka ku mpd. Guvernu di mpd kria un ajenda di distrui Francisco, ka distrui paicv, é Francisco Carvalho. Francisco é un lider, Francisco é independentimenti di paicv. Porque tudu mundu ta odja postura, konportamentu, se spreson mural, étika ki Francisco ten. Pamodi Francisco é ka puteru, é ka gateru, é ka ta sta na paródia, é ka ta sta na kuzas di droga. Francisco ka ten komu é podu rabu padja di kes bandidus ki nu ten frenti di guvernu la, ki é un é un guvernu di bandidu. É ladron ku bandidu, ku puteru, ku drogadu, ku trafikanti, ku tudu baradjadu. Gentis, ami sa fala nhos pa N ten prova. Mi N konxe algen ki faze, ki faze, ki faze ô ki ta faze parti di guvernu ki ta uza droga. Ka un, ka dos, ka tres. N ko, nu ten un primeru ministru, Ulisses Correia Silva, ten fidju ku minininha, primeru ministru ku se mudjer dentu di kaza, ki mininu sta ku 5, 6 anu ô kuzê. Nton, es guvernu di mpd é ka un izénplu pa ninhun ómi di Kabu Verdi. Governo di mpd ka izemplu pa ninhun familia di Cabo Verde. Nu ten un embaixador na Portugal ki diku ki bendi propriedadi di governo di Cabo Verde, di estado di Cabo Verde, kel embaixada. Nu ten Livramento la na Carlos Veiga, la na ke saba la na li na Merka ki diku li na Merka es bendi propriedadi di governo. Nu ten Ulisses Correia Silva Colavo bendi TACV, bendi ASA, Bende não, mi nka se ses bende, mi kela nka se nem mo ki ta fladu. Bu ta bende boi, bo ki ta paga boi. Nton, nu tene tanben un ministru ki é gosi é diputadu, es kore kel, el sta na porta di rua, un skritor sen kadernu, sen livru, sen kaneta, Abraão Vicente, ki sina un kontratu di 40 milhons di dóla pa da Kabu Verdi interiris. Nu ata odja. Nton, Francisco Carvalho ganhandu Kanbra Munisipal, ali, Francisco Carvalho, e tanbe nu ten mas un koiza, dentru di PAICV, kel lideransa di PAICV leba Francisco Tribunal Konstitusional, pa ningen li ka ben papia. Gentis, ami ningen ka ta fla-m kuzê ki é pa N papia, pamodi mi N ta papia verdadi. Verdadi ka ta skodjedu. Verdadi ka ta kriadu i ka ta inventadu. Verdadi é koiza, koiza más sinplis pa un ser umanu papia é verdadi. Pamodi verdadi é faktus. Verdadi é ka konhisimentu di papia di, di pamodi bu ten ki ten skóla, nau. Verdadi, un analfabetu ta papia verdadi. É, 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 é kel ki odja, é verdadi, é prova. Ke ta fladu o prinsípiu da sabedoria, ke é o prinsípiu. Verdadi é absolutu, ka ten propriedadi. di ningen, verdadi é di tudu algen. Verdadi ka nporta si bu papia na xinês ô na japunês ô na indianu ô na giniensi ô na kabuverdianu ô na brazileru ô na spanhol ô na italianu, verdadi é verdadi. Ta traduzidu el é verdadi. Nton, Francisco Carvalho ganhandu Kanbra di Praia, kuzê ki kontese? E José da Luz, ami é Alexandre da Luz, ki debe ten kuidadu é Ulisses Correia Silva ku Olavo ku governo, porque se era na Merka es sta tudu na kadia. É es ki debe ten kuidadu, é ka Alex. Alex ka faze nada. Se, é kel-li ki é problema di djenti sta pensa. Es sta foka na boka, ami N sta foka na bandidu ku koruptu. Djenti, ora ku ta papia verdadi, Bíblia ta fla-u, Ken ten medu é inperfeitu no amor, não konhese a Deus, porque Deus é o amor. Kuzê ki Bíblia ta fla-u? Deus nunka ten medu. Ora ku ta papia verdadi, Amílcar Cabral fla, Ainda ki bu sufri pa verdadi, ma bo é un ómi ki ta spresa verdadi. Agora, si anhos, nhos ta poi, si bu, si bu ten medu, bu ka sta ku Deus. Pamodi Deus ka ta da-u medu. É li ki sta diferensa entri mi ku algen, ku tudu kabuverdianu ki ten medu. Anhos é kovardi purke nhos ka tene Deus. Si bu ten Deus, bu ka ten medu. Bu ta spresa livrimenti desdi ki é verdadi. Ok? Agora, si es kre torna verdadi na mintira pa es penaliza-u, kel-la é ses prubléma. Es ta inda es ta kumete otu krimi. Agora nu kontinua li na Francisco Carvalho, ok? Francisco Carvalho ganha Câmara di Praia pa 11 mil votu. E reduzi abstenson. Francisco Carvalho faze un kampanha sen dinheru. Francisco Carvalho ka paga ningen pa bisti se kamizola. E ka paga ningen pa ba se kumísiu. E ka paga ningen. Francisco ka gasta un sentavu na kontra guvernu ki kria tuma Praia kusta ki kustaba. Gosi N faze nhos un pergunta li. Nhos é pamodi Ulisses é ka un omi sinseru. É dizonestu. Ulisses é omi más mintirozu di Kabu Verdi. Pamodi ki kel imajen ki es da na tilivizon ki Ulisses fla si vamos tomar praia kuste ki kustar es tra-l di internet? Nhos responde-m kel-li. Nhos responde-m kel-li. Pamodi ki Ulisses Correia Silva manda rinka kel imajen di el ta fla ki vamos tomar praia custo que custar porque praia deve ser governado pa e com, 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 com um líder competente com isso que pamodi ki Ulisses Correia Silva tra di Facebook ou di televizon di Cabo Verde, televizon di Cabo Verde ki staba na YouTube, ki Ulisses fla vamos tomar praia custe que custar. Pamodi ki televizon tra? É a mando di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva dja da prova, ka ten ningen ki ka ta da, ki ka odja prova di ki Ulisses é ka onestu. Ka ten ningen. Agora nu kontinua. Praia é un kapital ki ten mais di 200 mil populason. Praia é un sidadi ou un konselhu ki kria dizorganizadu. É ka Francisco, Francisco ten 4 anu. Un sidadi ta fazedu se midida di kresimentu na periudu di 10 en 10 anu pa pode avaluadu se kresimentu. So pa nhos tene noson. 10 en 10 anu tanbe ta fazedu dimografia di kel sidadi. Nton kuzê ki ta kontise di kel sidadi ou di populason? É 10 en 10 anu ki ta dadu avaliason. Nton, Francisco ten 4 anu. Francisco inda sta na bariga prenha di Praia ou di pulitika. Francisco inda ka nase. Francisco é un promesa. Francisco é un promesa pa Cabo Verde. So ki kel promesa, kel gravidez, é mo kantu Jesus, é ka son bo sa konpara-l ku Jesus, Jesus foi Messias. Franci, Jesus anunsiadu antis di se vinda. Francisco inda sta na bariga di se mai. É nível pulítiku, spiritual ki N sta papia ku nhos. E ten 4 anu na Kanbra Munisipal. Un kanbra sen dinheru, un kanbra xeiu di prubléma, un kanbra ki atxa tudu trapadjadu. Te inda nu tene rifléksu di kel bandidéza ki tinha déntu di kanbra, ki própi algen ki sta na kanbra, ki é bandidu, ki sa ta tenta distrui Francisco ki ta pasa informason pa governo e governo ta faze un kampanha kontra Francisco ki é lebadu pa tribunal 4 bes nunka nu odja 4 bes kaba é lebadu ultima bes ki da 5 bes pa 7 nhos imajina un presidenti di kambra ta lebadu pa tribunal un kazu. El ta bai pa un kazu, ma é seti kazu, seti akuzason. Francisco ka sabia, kantu el txiga, el atxa seti akuzason kóntra el na Procurador Geral da República, José Landim. José Landim, nhu tene dia kontadu, dia di nho sa kontadu. I nho nhu ta ben fazedu un auditóriu tanbe na nho. José Landim ti prisiza di kel auditóriu i auditoria, xa-m papia sin, di auditoria na José Landim, purki e ka e ka e ka pega na verdadi di povu pa luta pa stabilidadi di Repúblika di Kabu Verdi. José Landim é un grandi disgrasiadu ki sta la, purki El e preokupa na distrui Francisco Carvalho. Kenha ki ta flan li se verdade ou mentira pa prova o kontrário. El e Francisco lebadu tribunal 4 bes. Dispos uniku kambra ki lebadu polisia judisiário, polisia nasional, lebadu AKM, fitxadu kambra, panhadu komputador, panhadu tudu dukumentu, ka dexadu nun funsionário trabadja, fazedu uma leviandadi pa es es ta inkrimina Francisco. Primeira vez ki sa surji na stória di Kabu Verdi kel atuason la. Francisco Cabeça na gelo. Gentis, nhos imajina, abo é prizidenti di, abo é prizidenti di Kambra, abo ta ba, abo, abo Francisco na kaza, funsionáriu ta txoma-l. Ali, polísia judisiária, polísia, polísia di, polísia i, i polísia di ordens públika, Ku arma AKM dja serka kambra ningen ka ta entra kambra munisipal i sa ta rinka sen txabi ami nka se mo ki es entra kambra fitxadu pamo polisia judisiaria ten txabi di entra na kambra Ah, nhos responde-m, a mando di Procurador-Geral da República, José Landim, e também Presidente di Tribunal di Contas e também Fiscal di Finanças. Tudo es é parte di governo, es bai, es entra Câmara, es panha computador, es panha documento, es panha dossiê, es panha tudo, es poi ninguém ka ta entra. Nhos ba ta odja. Francisco tranquilo. Agora nu faze un análise li muitu inpurtanti. Kual é razon ki bu ta leba pulísia ku AKM, ku pulísia judisiáriu, ki é pulísia di intervenson i sientífika, di investigason sientífika, pa ba entra Kâmara Munisipal sen ninhun dukumentu, sen ninhun avizu, ninhun preavizu, logu 7 óra palmanhan ta txiga ki ningen ka ta entra? Kel-li é so pa nhos tene ki isu isu ta dimostra ki Francisco Carvalho foi maltratadu, Francisco Carvalho foi abuzadu, Francisco Carvalho é un omi ki é abensuadu pa Deus. Es ataka Francisco Cangelado Konta di kanbra konjeladu, orsamentu di kanbra konjeladu, prujetu di kanbra konjeladu, prujetu ki staba aprovadu ki guvernu tinha ki daba kanbra dinheru i finansiamentu, Ulises kansela tudu, Ulises é Ulises é kontra praia, guvernu di mpd pa atinji ses objetivu es é kontra praia. Agora, kantu Francisco entra kanbra munisipal, E atxa kes kar di ki ta panhaba lixu tudu rabentadu, tudu kamion tradu di kanbra sen nada. E atxa un kanbra vaziu. Francisco tinha un V8 ki es da-l, e bende pa kunpra material pa linpeza di praia, pa propi trabadju pa linpeza. Karu ki é di prizidenti, Francisco vende pa ba kunpra material pa pa linpeza di kapital di Praia. E fika ta anda na kes Toyota kaxa abertu, ta da pa riba, ta da pa baxu, pamodi kel V8 ta kusta txeu konbustivel i dispos kel V8 é un monti di dinheru, nton e bende-l e kunpra material pa da pa linpeza pamodi kantu Francisco entra kanbra e atxa kanbra vaziu. Uniku koiza ki Francisco atxa na kanbra é dívida, el. Dívida di funsionárius, dívida di merkadu koku, dívida di enpreza, dívida di, di algen ki es bende. Loja na merkadu koku ki ka ten txabi. Dívida di tudu manera ki Francisco atxa so dívida. Ten dívida ki e ka ta paga di li nen 10, 15 anu ka ta konsigi kama, ka ta konsigi paga-l pamodi dívida ki ka ta kaba. Ki governu di mpd dexa na Kamara Munisipal. Ki Oscar ki ba fika governador di Banku di Kabu Verdi. Agora nu ata pensa di un kuzinha di gosi pa nu pode ten un noson. Xa-m poi kuza un kuzinha. Nton Francisco entra na un praia, un praia tudu trapadjadu. Un praia, abo praia, prublema di praia é ka di gosi ni. Prublema di praia, ami antis di N sai di, antis di N ben Merka, dja N sai ben faze 17 anu, 18 anu, kuazi 20 anu li na Merka, ami N dexa praia ku prublema. Prublema di lixu na praia izistiba antis. Abo, prublema di lixu na praia é falta di un studu profundu na populason, na skolas, ku asosiasons tanbe, ka ten un trabadju di saniamentu na tilivizon, na rádiu, na jornal, na publisidadis, na inventus, na festivais, ka ten un pedagojia i un studu anbiental pa kon ki povu pode intende kuzê ki é lixu. Un algen ki ta mora sen trabadju, un algen ki ta mora la pa banda Safende, tra txapéu, ki ta mora na kes lugar prekáriu, nen nen algen ki ta mora na fazenda ka sabe di lixu, nen ken ki ta mora riba di praia ka sabe kuzê ki é signifikadu di lixu. Tudu algen ka sabe kuzê ki é lixu. Lixu ka sabedu kuzê ki é lixu. Elder, Elder Semedo, algen, nhos obi un koza li. Pa bu faze tratamentu di lixu da un sidadi, bu ten ki informa pesoa kuzê ki é lixu. Ten ki ten lei. Lixu é un nogósiu. Ami na Merka, N ten dos kontentor. Kes dos kontentor, un é di risiklajen, kel otu é di lixu. I mi, pa mora li, na undi ki N sta moradu, N ten ki faze un kontratu di lixu pamodi si N ka faze kontratu di lixu propi kel donu di kaza ki renda-m kaza e ka ta da-m kaza pa mora pamodi ten ki ten tudu kontratu, kontratu di lixu, kontratu di agua, kontratu di lus, bu ten ki ten tudu kes kontratu li antis di bu ben more, ka ora ku ben more ku ta faze kontratu. Alô? Nton, nos nu ten ki splikadu kuzê ki é lixu. Si abo bu ka sabe kuzê ki é lixu, modi ku ta trata lixu? Kabuverdianu ki sta na praia, N sta fala di praia spesifikamenti, populason di praia e ta atxa kuma lixu, e tene un bolsa di lixu, e txiga la bota na kontentor. Kel-li ki é se trabadju pa lixu. É ka kel-la ki é trabadju di lixu. Bu ta tene un porku mortu, ta bota na kontentor. Bu ta tene un gatu mortu, ta bota na kontentor. Bu ta tene tudu plástiku ta bota na kontentor djuntu ku papel, djuntu ku garafa, djuntu ku feru, djuntu ku tudu kuza. Bu ta tene, nhos ba ta oi, bu ta tene pupu na bu kaza ku ta pupu na lata. Modi ki un sidadi, Francisco entra faze 300 kaza di banhu, nau, 600 kaza di banhu na praia. Abo ku un kapital ki Francisco entra sen kaza di banhu, el konsigi na 4 anu, ku tudu kel prubléma, faze 600 kuartu di banhu. Ma na 200 mil populason ku un praia dizorganizadu. Nhos risponde-m go, si sidadi ka ten sgotu en kondisons, kazas ka ten kuartu banhu, algen ta pupu na lata, algen ta xixi na lata ta guarda pa ba bota la kontentor. Ago nhos imajina modi ki kanbra di praia kontentor ta bira forsa. Nu ata odja. N sa fala nhos di lixu kantu amigu pa koruptu, ka sin? Nton, si nu repara, si nu repara, es kanpanha ke sa ta faze ku lixu kontra Francisco, es ka fla Francisco ke koruptu, es ka fla ke Francisco é bandidu, Es ka fla Francisco é drogadu, es ka fla Francisco ta sta envolvidu ku trafikantis, es ka fla Francisco ta sta na paródia na noitada, es ka fla Francisco ten fidju fora ku se mudjer dentu di kazamentu, es ka fla Francisco disvia dinheru di kanbra, es ka fla Francisco, es ka es ka konsigi es ka ta konsigi prova nada, nada, nada di dizonestidadi di Francisco. Praia tene lixu, praia tene lixu. Praia sempre tive lixo. Agora, governo do MPD, Komu es ka ten nada di es faze kóntra Francisco, kuzê ki es ta faze? Kuzê ki es ta faze? Nton, es ta djobe un vertenti pa es ataka karáter di Francisco, es ka ta ataka. Nhos ka odja? Es ten mania ta fla Francisco é koitadu. Ok, nu meste un prizidenti koitadu. Ma ka bandidu, ka ladron. Nhos é Francisco txomadu di ladron? Úniku algen ki txoma Francisco di ladron é Abraão Vicente. E txoma Francisco di ladron di koruptu. Maior ladron di Kabu Verdi ki Abraão Vicente txoma é foi Francisco. Abraão Vicente, abo N ten ki oiau na tribunal di tudu malandrisas ki bu faze. Ma kel bu dia ta txiga sertu. N ka sa ta ben fla di bo la, ok? N ta poi nhos na mon di Deus. Nton, kuzê ki ta kontise? Dja es torna ben ku kel kanpanha ki es fazeba kóntra korpu móli ô korpu di lixu, ki é Abraon Visenti, pa minimiza kapasidadi, pa minimiza onestidadi. Di onestidadi es ka pode pâpia, di karáter es ka ta pâpia. Gentis, un prizidenti ta avaliadu é pa karáter, un prizidenti ta avaliadu pa onestidadi, un prizidenti ta avaliadu pa étika, pa mural. Un prizidenti ta avaliadu pa se konportamentu. Un prizidenti ta avaliadu pa se perfil. E ka ta avaliadu pa lixu, nau. Nton, Francisco, ya, Praia ten prubléma di lixu? Praia ten prubléma di lixu. Praia ten prubléma di lixu. Lixu sta na menti di povu di Praia ki ta produzi lixu. Abo e ken ki ta produzi lixu? Kabra ka ta produzi lixu, katxor ka ta produzi lixu, porku ka ta produzi lixu, ninhun limária ka ta produzi lixu. Ki ta produzi lixu é omi. I omis di Praia, populason di Praia ta produzi lixu más di ki Dorchester. Dorchester ten mas populason di ki populason di Praia. Ma Praia ta produzi mas lixu di ki Dorchester di na Merka, na undi ken kusuma mora. Pamodi ki ta produzidu lixu txeu na Praia? Kel é un pergunta ki é pa faze. Ten algun indústria di tratamentu di lixu? Kel é mas un otu kiston. Ten ten indústria di tratamentu di lixu na Kabu Verdi, di rezídius na Kabu Verdi? Lixu é un rikéza ki sta ser disperdisadu na Kabu Verdi. Ka ten indústria di utiliza lixu komu un fonti di enerjia, tanben pa risiklajen. Es ka Kabu Verdi, nhos obi un koza li, nho nhos ka tene kabésa na lugar. Lixu é un rikéza di Nova York, lixu é un rikéza di Boston, lixu é un rikéza tudu sidadi dizenvolvidu na Japon, na Xina, na tudu país du mundu dizenvolvidu, lixu ta torna na un rikéza, na un oru, na un diamanti. Úniku país ki N sa ta odja últimus ténpu li ki N sa papia, ki no nu ta da pa dizenvolvidu, ki ta fazedu kanpanha ku lixu é kes stúpidus di mpd i kes algen ki ka ten amor a Kabu Verdi. En vês di nhos sa pensa na ten un indústria di lixu na Kabu Verdi, nhos sa ta pensa na kuza Francisco. Agora, Mai ka ten lixu, Sal ka ten lixu, Bovista ka ten lixu, Sa i São Vicente ban di lixu. São Vicente ten lixu dentu sidadi, lixu ka ten taxu. Fogo ka ten lixu, Brava ka ten lixu. Bovista ku Sal ta produzi mas lixu di ki Praia. Pamodi na Bovista ten trau 400, 300 mil a 400 mil i turistas ki ta bai tudu koiza importadu. Ago nu bai. No, Nelito Cabral, Praia xeiu di lixu sin. Abo lixu sta na menti di algen. Abo lixu sta na menti di algen. Si tudu algen di Praia trabadja pa un praia midjor ka ten lixu. Bo lixu sta na menti di algen. Ker dizer, bu ta paga pa bu poi lixu? Bu ta paga pa ten tratamentu di lixu? Ten algun separason di lixu? Ten algun idukason sobri lixu? Abo na un país ki algen é diskontroladu, ka ten ninhun idukason sobri meiu anbiental, ki é sobri rezídius renováveis i non renováveis, modi ki povu ta vive? É evidenti, lixu é ka nada. Ma bu ta fla Francisco é bandidu, bu ta fla Francisco é koruptu, bu ta fla Francisco é ladron, bu ta fla Francisco é puteru, bu ta fla Francisco ta ten fidju fora, bu ta fla Francisco ta sta na paródia, bu ta sta na Francisco disvia dinheru di povu, kela bu ka ta fla. Sta un koiza li ki nhos ka sa ta ntende. Ha? Ami se pa N ten bandidu ku ladron ku kuruptu frenti di país, jenti, N ta prifiri ten un prizidenti di kanbra ki tene prubléma ku lixu na se kuza. É sô Francisco poi kontentor i kamions, mas kamion rezolve prubléma di lixu. É ka nada di otu mundu. Ma populason di Praia ta kontribui pa un Praia linpa. Agora nu en odja di go. Nu en analiza. Si guvernu di Kabu Verdi ta paga algen pa kema kontentor, pa baza lixu na txon, na kanpanha di autarkia ta buskadu lixu la interior ta ben bazadu dentu di praia. Ago nhos ta fla-m go, kel ago e kuze? Si bu tene un primeru ministru, un guvernu interu ta faze kanpanha ku lixu dentu di parlamentu, Gentis, kel-li é gravi. É, é gravizíssimu. Nton, nu ten ki para di. Se na Mérka, se na Mérka, e N fla nhos, Ulisses Correia Silva sta na kadia, Abraão sta na kadia, Olavo sta na kadia, Zé Maria Neves sta na kadia, tudu kes pulítikus la ki pasa pa Kabu Verdi, Carlos Veiga sta na kadia, es moku pamodi ou na tribunal pa es pode rizolve pamodi é tanta Pobreza ki es kria na país ki es ka da kondisons nen agua ki sta na mar es ka destinaliza agua di mar pa te transforma na agua dosi gentis nen sol ki nu ten es ka konsigi kria un sentral sular pa distribui iletrisidadi pa munisipiu ki é di grasa agora si nu repara. Francisco é úniku prizidenti ki sta atakadu. É úniku prizidenti di Kâmara ki atakadu. Xa-m papia ku nhos. Spera li, é un asuntu muitu inpurtanti. Gentis, nhos obi li, é muitu inpurtanti. N ka meste panha kel tilifoni, ok. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki nu en odja rialidadi di Praia, nu ta odja ki Praia tene sô prubléma, Kanbra di Praia tene sô prubléma di lixu. Agora nu sta ben profundo ago pa kes algen ki sta faze kanpanha di lixu, anhos ki é lixu. Tudu algen ki sta ta faze kanpanha di lixu, bo ki é lixu. Bu faze kanpanha sobri ária kultural, bu faze kanpanha sobri ária di jeston teritorial di praia, bu faze kanpanha kontra disviu di dinheru di kanbra. Bu faze kanpanha sobri kes asosiasons, kes prugramas ki ten di asosiasons ki ta distribuídu dinheru pa es pode trabadja, di gabineti di imigranti si dinheru disviadu. Nhos faze kanpanha di terenu di praia si sa ta bendedu atoa, si sa ta robadu. Nhos faze kanpanha, nhos ba ta fla-m, nhos ten ki fla-m. Anos nu ka sa faze kanpanha, es es ka sa faze kanpanha ku ladron dentu di kanbra. Kanbra ka tene kel prubléma li. Kanbra di Praia ka tene kel prubléma di korupson i ladronisi. E tene prubléma di lixu. I nu ta ntende ki sta prubléma di lixu. Pamodi povu di Praia, Praia sta super loto sgotadu. I Praia é un sidadi ki Francisco toma un kapital tudu dizorganizadu. Kel-la é un koza normal. Agora, tudu algen ki sta faze kanpanha ku lixu é pamodi abo é un vergonha di Kabu Verdi, abo é un vergonha di bu família. Bu ka ten rispeitu pa bu família. Purki en vês di bu faze kanpanha kóntra Francisco, bu ta fazeba kanpanha pa un praia linpu. Bu ta kriaba prugrama, bu ta kriaba prujetu, bu ta ranjaba soluson. Ta kriadu asosiasons, ta involvidu kumunidadi. Pamodi prubléma di lixu é di tudu para todos, ma prubléma di korupson é ka di tudu para todos. É li ki sta prubléma. Anhos é ton mizeriável ki nhos ka ta apresenta un prujetu pa rezolve prubléma di lixu na bu zona. N ta fla na bu zona. Kada zona é responsável di se lixu. Anhos, nhos ki ta produzi lixu, agora nhos ta aponta dedu pa kâmara, ka sin? Bu ta panha katxor mortu ta bota na, na, na kontentor, bu ta briga go pamodi kâmara ka sa panhau katxor mortu. Bu ta panha pupu ki é pa ba pa, bu ka ten nen fosa na bu kaza. Ó ka ten sgotu, ka ten lugar di fosa di kokó bai, di água suju, tudu kes kuzas, bu ta ba baza-l na kontentor, bu ta ben kexa Ulisses i Francisco. Bu ta panha bu orina txoku, bu ta ba baza, bu ta panha bus ó ku ta konpo pexi, galinha, tudu koiza bu ta bota na lixu, ta txera fedi ki katxor ta ba kume nel, bu ta bota na lixu, bu ta briga pa Francisco ba panha-u lixu. É ka si nau. É ka si. Djentis, é, bu ta poi 1000 karu di lixu, bu ta poi elikópter, kabuverdianu ta kontinua ta produzi lixu. Kel di praia la, kel di praia é gravi. Nhos sabe kantu pursentu di jovens di praia ki ka ten un postu di trabadju? Anhos kel-li nhos ka sa preokupa kel? Abo ku ten un populason di mais di 80 pursentu di jovens sen postu di trabadju, é kuzê ki es ta produzi? É lixu. Lixu umanu é pior di ki lixu kel lixu fíziku ki nu ta odja la. Abo algen ki ta produzi lixu ta briga pamodi E tene lixu txeu na kontentor. Abo ken ki ta produzi lixu? É nos ki sa manda di Merka? É sa bai di Xina? Nhos responde li. É kenha ki sa produzi lixu dentu di kapital? É morador di praia. Nhos ta paga pa lixu? Nau. Nhos ta dividi lixu ki é risiklajen ki nos sa? Nau. Nhos ta kuida di nhos kontentor? Nau. Nhos ta lava nhos kontentor? Nau. Nhos ta fiskaliza nhos kontentor? Nau. Na Merka, si N panha nha lixu, N ba poi la kel otu kontentor la, kel óra pulísia ta txiga, N ta dadu multa, é un prubléma, ti di zóna N ta koredu kel. Pamodi N ta lebadu tribunal. Si N ba panha lixu di nha kaza, N ba poi la na kontentor di otu algen, Kel óra é un prubléma pa nha família. El fla, Vizinhus ta djunta ta fla-m N ka ten kondisons di N mora na undi ki N ta mora. Na Kabu Verdi, lixu, bu pode panha lixu di Vila Nova u bota la Paiol, bu pode panha di Paiol u bota la Txada Santu Antóniu, di Txada Santu Antóniu bu pode bota la Prainha. Lixu di Kabu Verdi ka ten lokalizason, ka ten nada, ka ten identidadi, identifikason. Lixu na Kabu Verdi é própi menti di kabuverdianu ki ka sabe kuzê ki é lixu, el ta produzi lixu. Agora go, só pa nu tene noson, Francisco tene problema ku lixu? El tene problema ku lixu, ma Francisco ka tene otu problema se ka lixu. Francisco ka tene otu problema ke ka lixu. Agora go nu ben pa governo. Agora nu ben pa governo di Ulisses Correia Silva. Na undi aza a seguransa di aeroporto? Aviason, suguransa di aeroportu sta na mon di Vinci. Modi ki aza pasa pa mon di Vinci? E pasa pa mon di Vinci atraves di un asinatura di Ulisses ou di Olavo Correia, ki é ministru di finansa, sen pasa pa parlamentu, sen diskutidu, sen pasa pa un konselhu di ministru, tanben pa diputadus. Ningen ka sabe. Di un dia pa otu fladu Aza dja sa entregu a 20. Empresa mais rentável di Cabo Verde. Kuzê ki nhos ta fla-m kel-la? TACV, Lof Cylinder. TACV panhadu bendedu Lof Cylinder. Lof Cylinder torna ben da pa tras pamodi es kel kel negosiason ki es faze ku Lof Cylinder ka entra un sentavu pa Cabo Verde. Cabo Verde fika ta paga empresa Lof Cylinder ki é da Cylinder. ki ben ku ses 2 Boeing 757, ki é avion bedju, pa ben voa na Kabu Verdi, ki voa un, dos, tres bes, es ba ses kaminhu, es fika ka ta voa, dadu montanha di dinheru. Kel enpreza sai ku milhons di Kabu Verdi, pamodi Olavo Correia. Pa N torna da nhos más otu, merkadu di koku kumesa ku 4, 4.3 milhon di dóla, 3.4 milhon di dóla, e termina na 13 milhons di dóla. Sa lixu la ninguém ka ba kadia. Praia Leaks Praia Leaks Nha nhos é Praia Leaks Rinkadu folha matriakal di kambra di praia Tradu nomi di algen Djentis kel-li é krimi ki ta da kadia Tudu kes algen involvidu na prublema di Praia Leaks ta baba moku kadia Se na Merka es ta oiá na undi ki mula ta deta. Pamodi kel-li, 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 kel-li ka ronba kaza pa nha un tilivizon, nau. Es rinka folha matriakal, ki é storial di un sidadi. Es tra nomi, es faze asinatura falsu ku Ulisses Correia Silva, prizidenti di Kâmara. Ki ben entra Oscar ki da-l kontinuidadi, ki ben IFH, ki fika ta bende txon di algen ki é ka di ses. Nton, nhos ba ta oi, nu ta bai más otu kuza. Avion di TACV ki vendedu. Na undi kes avion ki TACV tinha ki vendedu? Nhos responde-m. Kes ATR di Kabu Verdi, nu odja ATR la na. Nu ka sabe na undi ki ATR sta. I Kabu Verdi vende ATR, Charlie Bravo Foxtrot, I think so, rejistu di kel avion. E bende-l pa un enpreza stranjera ki gosi kel avion sa ta voa na Kabu Verdi alugadu pa TACV. E bende un avion ki é bedju ki ka sa sirbiba pa pa otu país di europeu ki sa ta ki sa ta voaba na N ka se nomi di ki país antis ki es pon tene txeu kuza na kabesa. Nton gosi di TACV ba aluga kel omemu avion ki e bendeba pa torna faze vou na ATR dentu di Kabu Verdi. Na undi 11 avion ki governu di mpd fla es ta traze. Na un di 11 avion. Na un di 11 avion ki Olavo Correia fla en voz altu pa tudu algen obi. Nhos responde, na un di 11 avion. Kabu Verdi Interilhas, un enpreza ki ba Kabu Verdi Para li. Un enpresa ki ba Kabu Verdi na bika, sen barku, sen nada. Tomadu armadores di Kabu Verdi, ki é Fast Fair, ki é un enpresa di Merka, di kabuverdianu, es tomadu kel tudu guvernu toma-s ses ason purki obriga-s a vende a forsa, panha kel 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 rota kumersial di transporti marítimu e entrega a un enpresa ki própi guvernantis ten, Ulisses Correia Silva ten ason na Kabu Verdi Interilhas. Ulisses Correia Silva ten ason na Kabu Verdi Interilhas. É, é es mé ki da Interilhas merkadu monopóliu di transporti. Propriamenti guvernantis ki é asionista da es kria un enpresa ki é Kabu Verdi Interilhas ki ki ben através di Purtugal ki es tanben guvernu ki kria es da Purtugal 51 pur sentu n ka se kantu dinheru ki es faze na kel troka la i dispos ki é di i Transular ki é di grupu ET ki ta staba na Mosanbiki ki tive prublema kel o mesmu enpresa ki tive prublema na Mosanbiki ku kes dos barku Xikinhu i Liberdadi, Kriola, un Xikinhu i Tututa, dona Tututa. Kes dos barku é bedju, é ka ten sertifikadu, é ka ten kondisons. Pur isu ki es ta sta so stragadu. Nhos odja, es panha i armadoris di, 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 di Kabu Verdi, es toma barku, es toma rota, es toma dukumentu, es intrega un enpreza ki é mesmu di guvernu. CV Interilhas é un enpreza di guvernu di Kabu Verdi. Pamodi si é ka di guvernu, ka ten dias faze tudu kela. Agora, es ta, es faze un konsórsiu na undi ki es da 750 mil kontu anual, ba asinadu, ki fazedu na Konselhu di Ministru, ma es ben parse ku 40 milhons, ki é 1 milhon i 500 mil kontu, doblu di kel ki staba na kontratu asinadu. Nhos responde-m, kel-li é govérnu ki nu krê? Nu ka sta fala di lixu. Francisco se lixu é kes lixu di kes produtos ki ta uzadu ki ka ta mestedu kes parti ta ba pa lixu. Nos governo lixu é pobreza, miséria, ka ten kondisons. É un es es ta roba dinheru di stadu di Kabu Verdi. Kel-li ki é kel governo li ka nu ata odja. Dispos na undi hospital di Ponta ki dadu 50 milhons di dola. Ah, nhos, eh, ah, ah, José Teixeira. José Teixeira, abo tanbe, mo. Abo kel-li kuze ku sta na el, mo. Abo nhos di MPD, nhos ka doda, mo. Abo inda nada nhos ka odja, não. Sta txeu kuza ki sta ben trazedu sen podu riba di meza, Ulisses. Kolava. Sta ben dukumentu di kontratu riba di meza. Dja nhos fronta. Pamodi tribunal nhos ten ki bai. Anho nhos pensa pamodi algen sta na brinkadera ku nhos? Nhos sta brinka ku algen, ka? Modi di leba-m pa tribunal? Abo pensa bu sta brinka ku Alex? Bu sta brinka ku bu kabesa, bu sta brinka ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu familia, é ka ku mi. É ka ku mi ku sta brinka. Pulítikus di Kabu Verdi, des guvernu, sin ki Francisco ganha, é pa fitxa frontera pa nun di nhos nhos ka sai. Pa ben pegadu, pa katadu pontu pa pontu. I sta algen ta ben vinga. Ka nhos skese ki N fla nhos li. Sta algen pa ben vinga di nhos. Sta algen pa ben vinga. Algen ki nhos toma txon, algen ki nhos distrui enpreza, algen ki nhos toma se taxi, ki nhos ba vende otu algen. Nhos para, nhos ta odja. Ami N ka sabi ta ben ten. Ami, nhos da nhos pidi, nhos trimi nhos kadera sima ta fladu. Purki sima ta fladu, dispos di sabi ten tenpestadi, dispos di tenpestadi ten sabi. Nton anho nhos sta na sabura ga, nhos pripara. Ago nu odja li. Ben kolmata ku covid 19. Modi, antis di covid 19, antis di covid 19, un guvernu ki a el en vez di enpreza ta debe-l, el é senpri el ki ta debe enpreza stranjeru. Se enpreza stranjeru ki ta ben poi koiza li na Kabu Verdi, es ki debe paga-nu, sima Lofsland, sima Kabu Verdi Interilhas. Anos na nos ki ta paga-s. Ami kel-li N ka ta ntende, pamodi guvernu é bandidu, é un guvernu di ladron. Mi N ka ten vergonha di N fla ki nu ten un governantis ladron. Nos governanti é ladron si. Maior ladrons di Kabu Verdi é nos governantis ki nu ten. É un guvernu di bandidu. Gentis, kel guvernu di mpd é un guvernu di bandidu. Ten prova klaru, ka ten ningen ki ka ta fla. Pamodi bendedu propriedadi di enbaixada di Kabu Verdi na Purtugal? É ka é ka ladronisi? Pamodi bendedu na Merka? Inda es sta tras di bende na otus lugar. Es sta tras di toma Enapor. Es sta tras di toma Cabnaf. Es guvernu é un guvernu di bandidu. E panha aeroportu e bende, e panha mar e bende. Es guvernu é un guvernu di bandidu. É un guvernu ki ka ta da-u ninhun kondisons di bu di bu ten un vida kondigna. E panha abri porta pa jovens, se jovens sta na droga, na álkol, na prostituison, na rua, na tenda, mariadu na Purtugal, na pa torna ben tudu pa tras. Otu ben ba npinhadu kaza, ba npinhadu karu, bendedu limária, pois es ta bai ta torna ben pa tras. Kel guvernu li é un guvernu asasinu di povu. Agora nu na Covid 19, guvernu di mpd dadu monti ekipamentu pa ben da povu pa pode ten kel luta kontra Covid 19. Tá? E ben di luvas, e ben di maskra, e ben di sanitizer. Ka ten ningen ki ta prova o kontráriu. E bendi o e ka bendi. Medikamentu, paracetamol, kes tudu ramedi ki tinha. Dja nhos diskulpa-m. Xa-m bebi agu pa. Governu di mpd bende tudu midikamentus ki ben pa Covid 19 ki pa era di grasa. Na Merka, Covid 19 tudu koiza é di grasa. Na tudu país du mundu da di grasa. Kabu Verdi bende ti luvas. Governu di Ulis anhos é esfomeadu. Anhos nhos bandideza é dimas. Anhos nhos ka ten sangi na odju. Dentru di Covid 19 algen frontadu ku tudu kel medu, tudu trauma, tudu mundu ta sufri, anhos nhos ta bende nhos povu luvas i maskra i sanitizer. Ka ten ningen ki ta fla mintira. Ken ki ta fla di mintira? Prova-m o kontrariu. Ha? Agora, kantu vasina ben ki é AstraZeneca, es dadu milhons pa pa da povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva e Zé Maria Neves faze un kanpanha, N ta lenbra klaru, un kanpanha pa da masiva na Kabu Verdi. Ala algen ta kapri, ta kai, ta more. Anhos é asasinu di povu di Kabu Verdi. Gentis, ami, gentis, é ka mi ki sta inventa nau. Nhos ka sabe algen ta more di AVC un tras otu, nhos ka algen sta more txeu di kanser, nhos ka algen sta more txeu di prublémas di saúdi. Kel gaju ki sta ta konduziba karu, será ki kada tronbozi e da na paredi? Kes algen ki sta ba mar, ki sta ta more, será ki kada tronbozi e more na mar? Abo tudu kes dizastri, kuza ki sta kontise, abo ka sabe kuzê ki sta ta kontise. Ka ten otópsia, ka ten nada. Pamodi es guvernu li, tudu dia sta more milharis di algen. Ami N kunpra mas i na seis, na seis Senata, ami kel-la N ka sabe kuzê. Ela Carlos Brazão foi kunpra 150 skudu, un produtu ki éra di grasa, 150 skudu ta da-l 2 kilu di arroz. Guvernu di Ulisses dadu arroz di Japon, e bende povu, e bende xinês arroz di Japon, xinês ben bende arroz pa. Pa povu di Kabu Verdi. E bende adega, e bende tudu kes grandis enpreza aros pa bende, pa ben bende povu. É un guvernu ki ka da povu nunka nada. Alex, ami N sta skese. Gentis, mi sta fala nhos di faktus. Es guvernu li ka ten nada di da Kabu Verdi. Nada. É só rouba, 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 rouba. Agora nu faka li na Covid. E da AstraZeneca a forsa na kriansa. Anhos é mau. Gentis, Deus ta izisti. Ami N se ki Deus ta izisti. N ka sa fla si Deus ta izisti. Mi N sabe ki Deus ta izisti. Gentis, anho nhos pode konta pamodi nhos faze mo Hitler faze, ki mete algen na kaza, kambra di gás, mata algen. Anhos nhos da-l ku AstraZeneca. É o mesmu sistema, so ki un é dentu di kaza di gás, kel otu é nhos injeta povu el. Ki algen sa ta móre, Carlota móre, monti algen móre. N ka sabe ben fla nómi. Si mi N fla nómi di kantu algen ki móre di AVC, lista ka ta kaba. N ta bai ti manhan N ta fla. I tudu dia sa ta móre 3, 4 algen. Pulísia dja móre monti. I trópa dja móre monti. Pusora dja móre monti. Kes linha di frenti, tudu sa ta móre. Kel é un otu prubléma ki nu tene. Mo Deus ta fla, dispôs nu engo pa rial go. Guvernu di mpd faze renovason di guvernu. E faze un renovason, e tra un bandidus, e poi kes bandidus inda más más sprienti na roba. Guvernu di mpd e tra kes jovens ki staba na prendizajen di roba, ki sa ta robaba, e ben poi go kes makakon. Gurila, e ben poi go kes makakon di roubus di Kabu Verdi. E disloka inbaixadors, e disloka kes algen ki staba na rizerva, ki staba na mpd na 2000, 2000 i, na, na, na 90, e ben traze-s pamodi Carlos Veiga uzaba es, ki es kebraba santu, ki es faze tudu filha. Gosi li go e pa rabida lixu. Nton, kes o mesma ikipa ki era di Carlos Veiga, é kel ke sa ta uza, nhos obi, é kel ke sa ta uza li gosi li na 2025. Ke Dico e Figueiredo e kel otu Agostinho, é un monti des ki staba na 90. Livramento, tudu, gentis, mpd é tóksiku. Nton, e, e, e tra kes, kes ladronzinhus, ladronzet, ki é kes rapazinhus ki staba na frenti di governu, Abraão Vicente, kes kankambada di doidus, bu sa ta odja? Kes monti des ki staba la, ki ka tinha, ka tinha ninhun spriensia, ma es sa ta robaba país di tudu manera. Kuzê ki ta kontise? I e ben mete sô makakon. E traze Filumenu di, di, ki staba na 90, ki éra diputadu. E traze tudu kes bedju ki es tinha, pamodi es ta rimudela guvérnu. Abo ta rimudela guvérnu ku, ku bedjus? Gentis, é algen ki ka pode nen kabésa di baxu ka sa ta labanta. É algen ki ta vive di Viagra. É algen ki ka tene power, ki ka tene briu, ki nen kóre, nen izersísiu, nen nada. Algen ki sta na, ki sta ta pripara pa móre, ki sta na bedjise. Kel-la ki guvérnu di mpd faze. Pur enkuantu ki PAICV bu ta odja Vladimir, jóven, Francisco, jóven, Leinira, jóven, Carmen Lima, jóven, Kalika, jóven, tudu ekipa di PAICV é un batalhon, sô jóven. Só pessoas ku menti ki ta ntende linguajen di jovens, pessoas jovens. Governo di MPD é um governo di, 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 di zombies, só bedjus. Es kore ku Abraão, es kore ku Edna, es kore ku kel pelada di ministra, es kore ku tudu es, moku kes jovens kore ku es, es foi só bedju. So peru. Peru ku avestruz ki es poi na governo di mpd. Agora é so pessoas ki sta balizadu na rouba na sistema ki konxe mo ki coisas ta funciona. Agora kuze ki ta kontise go nu engo atualmente? Dja nu ten 10 anu di un governo, si nu ten 10 anu di un governo, sta na fin di mandatu, kel governo li é ton pioku, pioku, ka pior nau, pioku, Ke rezolvi go ben fazi projetu di Kabu Verdi na 7 mes. Djentis, nhos risponde mi. Kabu Verdi ta konpodu na 7 mes? Guvernu ten 10 anu, 9 anu i tal, 9 anu i 7 mes o 9 anu i 5 mes. Es ta ben faze aeroportu na Santu Anton. E ka faze aeroportu na 2017, e ka faze aeroportu na 2021, ago es ta torna ben ku mesmu projetu na 2025, pa ba faze na 2026. Pamodi aeroportu na Santu Anton é uma realidadi. Era realidadi na 2017, na 2021 i na 2026. Governo di Cabo Verde Ulisses Correia Silva nka sei kuzê ki nha sai na cabeça. What's going on with you guys? You guys have a huge problems. Ah? E ses mentira ka sa cola mas. Cabo nta minti txiga agora na São Vicente, ka si? Também é que ben faze aerodroma na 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 Santo na Brava. É ka faze aerodroma, é promete aerodroma na Brava 2017, na 2021 é feito faze aerodroma. Dja ben ku na 2025 mas é faze aerodroma na 2026, pamodi é uma realidade. Hospital di Ponta. 2021, 2017 e tene Hospital di Ponta e dadu dinheru ku finansiamentu, e ka faze. 2021 e promete, e ka faze. 2025 e sa promete ma e ta faze na 2026. TACV. E feita, e, e ta restrutura TACV na 2017. E faze proposta e tudo pamodi TSV é um empresa isso tal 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 vamos fazer vamos criar rota vamos introduzir aviões e tal 2016 2017 eu prometo é que faz 2021 2022 é que faz e 2025 2026 é fla que é também reestrutura TACV TACV que tem como reestrutura mais e já vai dar um aval de 400 de 4.6 milhões de dólares pa subsidia kompensason di di TACV ku un avion ku dos ATR, un ATR ki di TACV ki es tene lugadu ki es bendeba, kel otu ATR di é di Áfrika di Sul ki es tene lugadu wet leasing. Kel-li ki é governu ki nu tene? Ka ta da Ulisses vergonha na rostu? Ulisses ka ta da-u vergonha na rostu? Nu enbargu, el fla tanbe di barku. Oh, vamos mudar toda a rota de Cabo Verde, vamos ter 20, 30 barcos no mar, isso tal, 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 tal. Bovista, sal, sal, Bovista, mais, mais Bovista, tudo, é, é, tudo, sal e Brava, e San, de Brava a Santo Antão. Nunca tem barco e não tem dívida. Com a empresa que é de governantes Ki nos inda ki ta paga-s 40 milhões di dóla. É ka kel-li ki é govérnu ki nu tene. Djentis, ami N ka sta fala nhos nada li ki é inposível. Mi N ka inventa nada. Djentis, ka ten ningen li ki sta ta odja es live li pa ka fla-m pamodi pamodi kes kuza li ki N sta ta fla-l pamodi bu ka sabia. Es govérnu li tudu kel-li promete. Barku na mar pa tudu kantu. Tanbe portu. Stenson di portu di Praia, stenson di aeroportu di Praia, portu la na Ribera Barka. Portu la na i Santa Cruz ke promete, kel é so portu ke sa promete. Portu na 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 Fogo ta midjora, portu na Brava pa midjora, portu na Santo Anton pa midjora, portu na tudu lugar pa midjora. Portu fika ka mexedu na ninhun portu, so portu di Mai kes poi tankadja. Era un portu ke ka portu, ma era midjor ki kel tankadja li ki ta ba podu kartapila ku plokain. pa pode tra areia pa barku ba traka. Kel-li ki é guvernu di MPD? Djenti, prublema di lixu di praia, konparandu ki tudu kel ki N sta fla nhos li, nhos odja gravidadi. Agu nota oi. Dispos, guvernu di Ulisses Correia e Silva fla ki el ta ben ranja 45 mil postu di trabadju. Trabalhu remuneradu. Djentis, na 2016, 2017, el fla ki el sta da 45 mil postu di trabadju. 2021, el fla el ta kria 45 mil postu di trabadju. 2025, 2026, el manda povu, jovens, e abri frontera ba pa Purtugal pamodi rizolvi prublema di dizenpregu. Agora, da-m pena di Diku, Diku, kel-li N sa fala pa nho. Da-m pena di, di kes gentis la sta tudu menti ultrapasadu. Ses bedjisi sa rabenta kes. Diku Monteiro, Eurico Monteiro, fla ki kuandu es abri porta di frontera ki es fai diplomasia pa po jovens sai di Kabu Verdi, ka sai so joven nau, Diku. Sai pedreru, sai karpinteru, sai kondutor, sai pintor, sai kanalizador, sai mon di obras ki ta trabadjaba na Kabu Verdi, Kabu Verdi sta ku falta di mon di obra. Ki algen ki ten spiriénsia na ária. Kabu Verdi gosi li ka tene mon d'óbra. Pamodi kes kes algen ki ta trabadjaba na kel ária, maioria sai. Es ka tive nen un ekilíbriu di kontrolu di saídas di profissionais di Kabu Verdi. Agora, Eurico Monteiro fala assim, não, antes vocês disseram que nós estamos a dificultar a saída dos para a imigração e tal, agora temos... Eurico Monteiro, N ka só kobau, N ka só kobau pamodi bu fidju é nha primu, irmon. Bu sa ta obi? N ka só kobau pamodi bu fidju, bu fidju é nha primu, irmon. I dispôs más un koza, Eurico Monteiro, N konxe bu pai. N konxe bu kaza na Txada, N konxe riba di kaza di bu kaza, na Maria Reguei ki nu ta baba la. N konxe loja di bu pai, N konxe, N konxe bu família interu. Bo ka ten noson di mo ki N konxe bu kaza. Bu sa ta odja? N ten rispeitu pa bu família, N ten rispeitu pa nhos tudu, ma abo di bo dja pasa limiti pa bu fla ki saída di jovens di Kabu Verdi é un grandi rizoluson pa pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Abo nhos konbati dizenpregu ku saída di algen? Aí nhos kóre ku algen kel-li ke konbate dizenpregu? Nau! Konbate dizenpregu, xa N da un aula pamodi pa abo é advogadu, bu ka pode, abo ka pode ten konhisimentu absolutu di lei, N ka ta papia ku nho. N ka sta ben papia-u nen di barku ki tomadu, é txeu koizas ki nhu faze ki ka vale a pena papia di sima. N ten prova di txeu kuza, N ten dosie di algen, N ten dosie di nho tanbe. Ma kela ka meste ben entra di sini pa ka ben fika atrapadjadu, ka sin? Pamodi N ka kre disfoka na bu ki N sta fala. Nton, obi un kuza mutu inpurtanti li, konbate dizenpregu é un pulítika ki ta kriadu pa ken ki sta na dizenpregu pa ten trabadju. Modi ki bu ta kria un pulítika di konbate dizenpregu é através di edukason, ki é formason i tanbe invistimentu pa ten aberturas di mon di obra pa ser aproveitadus, ki é industrializason, ki é i konstrusons di fábrikas. di enprezas, ka inporta se nasionais ou internasionais, pa kon ki kes jovens produzi na país pa ki PIB di Kabu Verdi krese, pa ki famílias di Kabu Verdi ten un pon di kada dia. Kel-li ki ta fladu é sustentável. Kóre ku jóven di país bu ka konbate dizenpregu. Pamodi kes ki fika, ki tinha 13, 14, 15, 16, 17 anu, es ka ten sustentabilidadi, es ta ben tudu pa dizenpregu. Abo dizenpregu aumenta. Agora ten un kiston li. Na Kabu Verdi, ka fazedu ko, un algen ki nasi na dizenpregu, un algen ki se pai é dizenpregu, sa vivi na dizenpregu, el nasi na dizenpregu, el krese na dizenpregu, el kria na dizenpregu, el studa na dizenpregu, el termina skola na dizenpregu, el ka trabadja. Aí el responde-l, El é ka ben pa dezenpregu, el é nase dentu di dezenpregu. E aí el é un dezenpregadu. Agora, ora ki ta faladu na dezenpregu, Diku Monteiro, Eurico Monteiro, prende mas un bes ku kel algen li ki sta bu frenti, ki é primu di bu fidju. Ora ki ta faladu di dezenpregu, sta faladu di kes algen ki sa ta trabadjaba ki koredu kel di trabadju. Kel-la ki ta aumenta dezenpregu. Pamodi es é sta na enpregu, bu leba-s pa dizenpregu. Na Mérka é si ki ta pensadu. Pur isu ki ten kel kel mo ki es ta txoma-l i unemployment, ki é di dizenpregadu ki algen ta ten. Pur izénplu, ami pur izénplu, gosi di N ta dizenpregu, N ta mete unemployment, es ta paga-m tudu simana ate N ten trabadju. Kel é pulítika kóntra dizenpregu. Kel-li é pulítika di sustenta família, pa nha fidju, pa N paga renda, pa N ten kumida. N ta dadu food stamp, ki é pa alimentason. Kaba N ta dadu tudu simana dinheru i até kaza N ta ba pidi, N ta dadu kaza. Purkê? Purki N ka tene trabadju. Ami N trabadja, pur izénplu, un 10 anu ô 15 anu. Komu dja N perde nha trabadju, N ka tene trabadju, N ka pode vive na rua. Nton, ten pulítika di konpensason duranti N sta na dizenpregu. I ten kes trabadju di social worker, ki é trabadjus sosiais ki es ta faze ki é na da kaza di guvernu na prugrama, ki é apartamentus. Un moradia. Un kuartu, un sala, ki é un sala ku kuzinha ao mesmu ténpu. Bu ta bai, bu ta ba mora na kes bairus ki é fetu sô kes algen ki sta na kel stadu di risku ô di prubléma ta ba mora la. Pur isu ki ten prugramas pa luta kóntra dizenpregu. Abo, nho, nhos ka perse, nhos ka. Tanbê, nunka bu vive na un país mo Mérka, bu studa na Purtugal, nunka bu vive na un país. Ninhun pulítiku ka ten ninhun noson na Kabu Verdi ki prubléma. Mo ki, óra ki bu vive na Mérka, mo mi N sa vive li, ki si N ba ser un ministru na Kabu Verdi di família, N sabe mo ki N ta lida ku família. N sabe kuzê ki prisiza pa família. Faze Casa para Todos desdi José Maria Neves. Dja ten más di 20 anu Casa para Todos fitxadu. Ten pulítika di abitason na. Ami na live bo ta txoma-m. Kel algen la São Vicente sa ta txoma-m. Agora nhos odja. Bu ten ki ten un pulítika di abitason. Pulítika di abitason, gentis, live ki N ta faze na Voz di Povu, ami N ta txaba ki guvernu di Kabu Verdi deveria ta pagaba mi pa nhas trabadju. Ma komu é un live kóntra bandidu, kóntra es ki é sô ladron ki es ten, evidenti ki es ta leba-m pa tribunal, pamodi live ten puder. Pamodi ki ningen ki ta faze podcast ka ta lebadu pa tribunal? Nhos faze un pergunta kel-li. E Francisco lebadu tribunal, ami lebadu tribunal. Nhos ka repara? Nhos, nhos faze un reflekson. Abo guvernu ten ma medu di mi di ki Francisco. Pamodi Francisco ka pode papia txeu kuza. Ami, ami, ami é un lus pa povu di Kabu Verdi. Mi ten konsiensia di kel-li. Prinsipalmenti pa imigranti ki sta perdidu. Imigranti sta toa na tudu país ki ten pulítika di dizenpregu. Para li. Na tudu país ki ten pulítika di dizenpregu, ten ki ten un trabadju ku social workers. César, N sta na live. Spera ka N ta txoma-u. N sta na live. Dja obi? Ok. Bu kre papia algun kuza? Nhos odja la. N sta na live, César. N sta na live. Nhos odja algen? Oi, mininu. Mininus tudu ku fomi, mininu dedu trankadu na boka. Kel-li ki é Ulisses Correia Silva. Dinheru ki nu manda di Merka ki sa ta dadu kumida la sina. Gentis, nhos odja nhos dinheru na undi ki bai. Onti manda dinheru, manda 73 dóla. Ki nhos da-nu. Nhos odja. Ti katxor ta ba kume. Agora, para, xa-m fika na live. Gentis, nhos obi li. Kuzê ki N krê fla nhos mutu inportanti. Kuzê ki N krê fla nhos mutu inportanti. I Kabu Verdi, N sa fala nhos na kel kuza, Kabu Verdi ka ten noson di kuzê ki é pulítika di dizenpregu ô pulítika di enpregu. Abo mau ki ta ten pulítika di enpregu si abo bu ka kria ninhun postu di trabadju? Risponde-m. Abo ki dia bo ta fase? N sa ta ben faze planta, es anu sen faze plantason di midju, abo ka poi un gran di midju na txon. Tera ta da midju, pedra ta da midju, midju ta kai di seu. Djentis, é pur isu ki N sta li ta fala ku nhos, pamodi ka ten prugrama mo kel-li. N odja, xa-m papia un kuza mutu inpurtanti li. N odja gaju di, N ka se si Son Visenti ô San Niklau, ki ta sta na Olanda, ki ta da karekada, ki ta faze óklu, ki ta papia txeu kuza. N xinti tristeza del. Nhos se pamodi? Un kuza si Santos, ate ten nha apelidu, ka? El ta dispreza badiu. Un kuza si se nomi, se nomi nen ka sa lenbra mas, nen N ka sa konpartilha mas nada di sel na nha na nha pájina. Purki el e ta el e ta diskrimina povu di ilha di Santiagu. É kel paranoia ki es ten. N fla nhos, é tristi ora ku te kabuverdianu ta ta diskrimina. Ami N ka ta diskrimina algen di ninhun kau. Ninhun kau, di ninhun país. Pa bo go ta diskrimina un algen di Kabu Verdi. Kes badiu, kes keli, keli, kela, kes linguajen, kel-la ki é krimi, kel-la é un krimi. Ma nu kontinua ku nos live. Agora nu en fala, go pa nu termina, nhos odja Francisco manda 6 mil kontu, 6 bonberu, un anbulansia. i tanbê alguns utensílius, koizas pa djunta pa manda, ke ropa, monti koizas pa ajuda povu na São Vicente. Asin, nu ben fala gosi li. Pa enkuantu, úniku prizidenti di Kanbra ki rinka 6 mil kontu. 6 mil kontu ta da-u 60 mil dóla, 6 bonberu, un anbulánsia i más otus produtus ki é pa ba pa São Vicente. Sen pensa txeu, sen arkitetura txeu. Dentru di praia ku se lixu, ma e tra i ti algen di praia sta fla, pamodi ki e ka uza kel 6 mil kontu pa lixu na praia? Prublema di lixu di praia nen 60 mil kontu ka ta kuza se pamodi? Pamodi povu di praia prisiza trabadjadu na menti. Povu di praia ten prublema mental. Povu di praia ka sabe kuzê ki é lixu. Povu di praia ta bebe garafa e ta bota. É tudu koisa, é tudu diskontroladu. Nhos ta dise praia é superlota esgotadu, é diskontroladu. Praia ta falta água, ta falta lus. Abo lus ku água é ka más inpurtanti di ki lixu? Nhos responde-m. Algen sen água ta vive? Lixu, lixu é própi algen ki ta kria. Água, água, algen ta, ta, ta kria água, algen ta produzi água. Nhos responde li. Nton, kuzê ki N krê pâpia ku nhos, mutu inportanti, kuzê ki N krê pâpia ku nhos, mutu inportanti, é ki nu ten ki repara, nu ten ki faze un análisi. Nhos odja li, nhos odja. Nhos odja kenha ki é nos prizidenti li. Li pa nu presta kónta. Akilu ki pesoas kunfia na nos, ki poi na nos mô, nu sta li pa nu presta kónta, pa nu mostra un. Nu sta li pa nu agradese tudu pesoas ki djuda nes kanpanha. Mas tanbê nu sta li pa nu presta kónta. Akilu ki pesoas kunfia na nos, ki poi na nos mô, nu sta li pa nu presta kónta, pa nu mostra undi ki bai. Nu ta agradese tudu pesoas a nível individual, asosiasons, inprezas, instituisons ki djuda nes mumentu ki traze produtus. Nu resebe várius produtus. Nu resebe produtus di ijieni, nu resebe produtus enlatadu, nu resebe tanbê jénurus alimentísiu, nu resebe vestuáriu. Gentis, nu resebe ti material di skóla ki é pa djuda mininus, kaneta, buraxa. Pa nos é inpurtanti agradese. Para. Nu resebe ti. Nhos odja Francisco ta organiza coisas ki es dadu doason pa São Vicente. Nhos odja Ulisses ta toka na algun produto? Nhos odja Zé Maria Neves ta toka na algun produto? Nhos odja presidente di Câmara ta toka na algun produto di São Vicente? Kel-li é só pa nhos tene noson, ka? I nu ben pega go na São Vicente. São Vicente, moda sta, é ka, vocês ka pode fika. Porque São Vicente ta kabesa boxe. São Vicente ta destruído. Tudo população ta traumatizado. São Vicente ta triste. Então Francisco Carvalho, ele bai na undi ki sa fazedu kes separason di coisas ki lebadu pa Câmara. Aí el e ba recebes, aí el e ba meti na bidon, aí el e sa ta trabadja junto kes pa pripara, ta ba ka junto kes pa poi na coisa pa manda pa São Vicente. É kel-li ki é sirvisu di un prizidenti, un primeru-ministru i un prizidenti di kanbra. É primeru a poi mon na produtu. É ka kóre pa banku. A Jailson da Costa Vaz, abo si a el es sta la ta faze kel-la, nton el sta na kanpanha. Nton un lixu ki ka poi mon, el sta na kuzê? El sta na ladronisi. Nhos odja mentalidadi di algen di Kabu Verdi mo ta funsiona. Nhos oja mo ki Jailson ta faze. Jailson, oja mo ku ta funsiona li. Abo tene problema, falta di identidadi ku bu propriamenti pesoa ku realidadi. Porque Francisco ke konxe ki produtu ki sa ba São Vicente. E sa ta mostra transparência. Nhos oja, mandadu un avion di Merka ka sai na notísia di Kabu Verdi, ka sai na tilivizon, ka sai na nada. Embaixada, N faze live ta kritika embaixada di Merka ben post na Facebook di kel avion ki bai pa Kabu Verdi ki ba leba kes kes koiza, kes produtu di doason pa Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi, TCV, RTC, nunhun des nen rádiu nen jornal, nunhun ka da notísia, ka sabedu na undi ki kes produtu kamba. Produtu fika la sal. Sta algen na sal ta uza produtu ki bai di Merka. É tristi, gentis. Gentis, é tristi. Pa bu odja bu produtu ku manda di Merka pa bai ti txiga dentru di Kabu Verdi, e bai via sal, governu di Kabu Verdi ta ta uzal dentru di sal i kaba go ta manda un parti pa São Vicente ta da so algen ki é MPD produtus. Kel-li é triste. Kaba go ka dadu na tilivizon di Kabu Verdi ki ki avion di Merka leba produtu. Kel-li na ki mundu nha jenti? Abo kel-li é un penalizason pa própi enbaixada di Kabu Verdi. Enbaixada di Kabu Verdi di Merka na Kabu Verdi fika triste purki dislokadu un mapilon di avion karagadu di karga pa leba pa Kabu Verdi ka da na tilivizon di Kabu Verdi. Kenha ki fla Pamodi N sa konta mintira, prova u kontráriu. Ka ten ningen ki ta prova u kontráriu. Agora nu é más un koza. Bai más un karga. Bai más un karga. Nhos odja Francisco. Nhos odja. Material di skola ki pa Odja la. djuda mininus. Kaneta, Nhos borraxa. odja, Pa gentis. nos é inpurtanti agradese tudu es kanpanha pa djuda nos irmons di ilhas di São Vicente, Santo Antão i São Nicolau. Nu ta agradese di fundu kurason i nu ta kontinua djuntu pamodi nu ten un mison, ki é rikonstrui tudu kes ilhas ki foi afetadu. Un grandi obrigadu pa nhos tudu. Un grandi parabens pa ekipa di Kamara di Praia ki faze un grandi trabadju tanbe a nivel internu ku nos prizidenti di kumison, Bequilene Silva. Gentis, nhos para N ben pa live. Gentis, kel-li ki é prizidenti, kel-li ki é primeru-ministru. Aê, Francisco ta sai tras di. Nhos oi algun prizidenti di kanbra faze kel-la? Nhos oi algun diputadu faze kel-la? Nhos oi algun partidu di mpd di Praia faze kel-la? Gosi gosi ta faze. Mpd di mpd di Praia ô di Santiagu ka faze nada. Mpd di Fogu ka faze nada. Mpd di Santi di Tarrafal ka faze nada. Mpd di ninhun lugar ka faze nada. Pamodi mpd sta na krizi. É Ulisses Correia Silva ki é tudu kuza. El ki ta manda, el ta desmanda, el sta na Japon. País na krizi, el na Japon. Zé Maria nem país na krizi, el sta na Portugal. Tô é jogo Benfica Porto Sporting. Ó, tô é jogo, n ka sei nem ki time ki es ba oji. Kel é loucura. Por isso ki n sta fla nhos, agora nu xa-m termina vídeo pa ka fika longo. É inadmissível pa mandadu medicamento di Holanda pa bai na avion di Tui. A bai na avion di Tui. Medicamentos ki famílias, algen txoma-m papia ku mi, kaba manda-m monti mensajen. Sta na live propi skritu. E fla, e fla, ten un algen ki skrebe si, Alex, ami N bai ti txiga, N ba djuda nha família. Xa-m odja si N tene li si ni. Para N odja. Tudu jenti pasa ta imajina ki kel família di Salamansa para. Para. Xa N djobe kel vídiu. Ai kel vídiu li. Ai li. Gentis, N sa ta ben poi kumentáriu di algen na. Nhos para, N ta pô-l moku. Trankuilu, bo ta konplika koza. Para N djobe kel kumentáriu, gentis. Nhos odja li, nhos lé kumentáriu. Kel é algen na Holanda. Nhos lé. Alex, dja bu sabê. No, para. N ka ta kridita, Tony Morais, N ka ta kridita me mi ku nha filha manda un kaixote xeiu nu ba leva domingo pasóde mi N ka ta kridita mi N ka ta kridita Ten mas un algen sta ki kumenta para Nondel. Nhos odja mas un, no para, kel-la N ka sen poi, pamodi kel-la é más otus kuza ki N sen poi. Kel-la é algen ki skrebe, Es ka divia mandá en nome di guvernu pa manda diretamenti pa povu. Nhos ben odja li. Algen na Holanda txoma ta pergunta na undi ki kes midikamentu ki bai di Holanda na Tui pa Kabu Verdi si txiga Son Visenti. Algen na Son Visenti fla pamodi es es ka sabe, ka sabedu na undi ki midikamentu sta. I ka foi divulgadu nen na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal. Pamodi guvernu dja tinha se planu tudu di kel kuantidadis di midikamentus, midikamentus, paracetamol, é un monti di ramedi ki es manda pa guvernu di mpd toma midikamentu di povu pa ka da povu. Anhos é asasinu. Ma kantu AstraZeneca bai es kori tras di tudu mundu ta forsa pa toma. Medikamentu ki bai pa ba ajuda algen di na São Vicente es toma fladu sugundu informason es da Emprofac pa ba vende. I keli ki N ta dexa nhos ultima pergunta. Nhos odja na tilivizon kel riportajen di avion ki bai di Merka i di Holanda? Pamodi ki riportajen divulgason di es tãu grandi doason ki dadu di Merka i di Olanda ki bai na Tui ka mensionadu, ka dadu na tilivizon, ningen ka sabe na Kabu Verdi? Guvernu di mpd ka ten ningen di mpd ki ta konsigi infrenta-m. Ka ten ningen. N ta, N ta konvida pa un algen di mpd, si kre Ulisses ô u ki for, pa ben un live ku mi pa nu ben fala. Un karker algen, Maika Lobo ô un karker algen, N sa konvida pa algen di mpd, un karker algen ki ta manda-m boka pa ben, pa ben fala ku mi na live ki tudu algen ta odja, pa bu odja si bu tene algun kondisons di bu fala sobri es bandidus i kuruptus ki nu tene frenti di país. Pur isu ki N ta fla nhos un koza mutu inpurtanti. Kel omi li ki N tene na kamiza é Oniva. Midikamentu mandadu di kenha? Midikamentu mandadu, avion bai, bai pa, bai na Tui. E, e, e ten ki bai pa, e ten ki dadu na tilivizon pa nu pode sabe kenha ki mandadu. Djentis, abora ki bai midikamentu di doason pa pupulason, ki bai kumida, ki bai doason di prudutu, mo na, mo fazedu na Covid, ki fladu kel prudutu li ben di país tal, Purtugal da pa pode txiga pa dilegason di saúdi o pa Ministériu di Saúdi pa ba resebe primeru ministru, tilivizon, rádiu, ku entrevista i tudu más, pamodi é un doason. Niva, é engrasadu bu faze es pergunta li pamodi nos tudu krê sabe na undi ki kes produtu bai. É guvernu ki tene es produtu pamodi é ka ta bai sen guvernu sta na meiu. Ó Bruno, produtu bai pa, N ka sabe si é pa sal, kel di Merka bai pa sal. Kel otu produtu sta bai pa Bovista. Ke tui ki leva pa pode bai pa Son Visenti. Nhos sa ta odja un situason? É triste e lamentável. Se ka Bovista é sal, pamodi tui ta voa pa sal e Bovista sa faze voo. N ka sabe na kal des ilha ki fika. Pô ningen ka sabe, ka dadu na tilivizon, jenti. Ka nhos ben pergunta-m dizimodi. Sinon N ta xatia gosi li ka ku nho no, N ta xatia ku nha kabesa pamodi algen Holanda fla dja ben na tui pamodi el ku se filha es karega kaxa di, di medikamentu ki es a kunpra pa poi pa bai pamodi ka ta kridita pamodi ningen ka sabe na undi ki produtu bai. Kel ki bai di Merka ki avion leba sima sa karagadu sima N flau es da Es ta da di avion ki ben bendi pexi di Senegal. No, pa. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Nhos obi kuzê ki kontise. Nhos obi, jenti. É sima kel avion ki bai di Merka, karagadu. Kel avion li, xa mostra nhos. Nhos odja un guvernu ki ka ten responsabilidadi. Gentis, é kenha, xa-m poi ali pa nhos odja. Kenha ki ta fla-m kel notísia li di undi el? US Embassy Praia Cabo Verde The US Embassy Praia it's pleased is a pleased to announce that the US Department of State is providing disaster relief assistance to support Cape Verde Cape Verde's response to the devastating effect. Kenha ki da es notísia li di avion? É kel RTC? É governo di Cabo Verde? É tilivizon? É rádio? É jornal di Cabo Verde? Nau, é embaixada di Amérka ki N ba panha Kel ex ki transmiti na nha pájina di embaixada nhos odja nhos odja kes ekipa ki ben nhos odja embaixada ki da nhos odja odja kel avion li bai ti txiga Cabo Verde karagadu ningen ka odja na tilivizon nhos odja un avion ki bai karagadu nhos odja kel otu li nhos odja djentis ta diskarega djentis ka dadu na tilivizon nhos odja. Inda ben pamo embaixada fazi foto, es fazi foto. Agora go, pamodi e bai na avion di Merka, ke militar di Merka ki bai di New Hampshire, bai di New Hampshire pa Sal, direto, ka dadu na tilivizon. Ma es tinha foto. Agora kel ki bai na Tui, Tui e ka avion di se baba na guarda costeira di Holanda. Holanda podia fazeba foto, ben publikava. Pamodi tilivizon di Kabu Verdi e guvernu ki ta manda nel, nton Ulisses Correia Silva da orden pa ka faze reportajen del pa es pode fika ku kel tudu produtus ki bai ki ningen ka sabe kuantidadi di produtu ki bai. Governo di MPD nhos roba povo claro na rosto di Cabo Verde nhos ka ten vergonha por isso ki nta fla tudo cabo verdiano unico solução ki nu ten 2026 nu vota tudo na Francisco Carvalho Francisco Carvalho ta ben resolve tudo kes problemas li ki anos nu sa ta pasa pa nu ka pode mas ku lixo Correia Silva nu ka pode mas dja sta bom Imigranti ka sa Kabu Verdi pamodi Ulisses Correia Silva. Imigranti ka sa leba dinheru pa Kabu Verdi pamodi Ulisses Correia Silva. Ningen ka sa invisti na Kabu Verdi. Ten algen ki fla mi nha karu ta fika li. E ka sa manda karu pa el torna kunpra se karu na Kabu Verdi. Ten algen ki fla mi nha loja tanbe mi ki N tinha na projetu ta fika li. Mo ki N ta ba abri si sabendu ki xines sa ta fitxa tudu loja. Produtu tudu karu. Guvernu di Kabu Verdi ka da na tilivizon di Kabu Verdi produtu ki bai di Holanda i produtu ki bai di Merka. Ulisses anhos é ladron governo di mpd anhos é ladron propi keli é um vergonha di povo perante nhos é sim imagina mo ki Holanda ta fika nhos imagina mo ki embaixada di merka sa pensa di governo di Cabo Verde embaixador ta xinta apoia telejornal um dia ka ta dadu dos dia ka ta dadu ta pergunta djentes. Minis, es ka da kel koiza i na tilivizon tinda es ka pasa riportajen? Nau. Ti ki inbaixada ba ordi, ba da ordi pa es publika na ses pajina pamodi guvernu di Kabu Verdi ka publika. Trump ka ta ten es konhisimentu? Trump ta ten. Si e ka ten mileniu ago ki ka ta ten. Trump ka sa ba da nada pa Kabu, ke Ulisses Correia Silva, Kabu Verdi sta kemadu internasionalmenti. Kabu Verdi sta mal vistu internasionalmenti. Na diplomasia, Ulisses distrui tudu kel konfiansa ki Kabu Verdi tinha ku es governu di Ulisses li. Ka ten nun país, nen Lixenburgu ka sa ta ben priokupa ku dodis di es ladrons di koruptu ki nu tene. Kaba go, kel di Merka é di nos. É ka di Stadu di Merka. Stadu di Merka manda uns produtu, ma e poi na avion kel ki nu lal ki é más txeu. Governo ka da na notísia. Kel ki bai di Holanda, holandês, kes kabuverdianu ki ta da pa inteligenti, dja nhos odja governo ki nu ten. Dja nhos tra prova. Tudu algen ma ten faze un reel sobri keli, dja nu tra prova ki governo ki nu ten. Es governo li ten ki sai. Nton txau txau, Deus ku nos djent. Txau txau. No para. Lembra di un koisa antis di N fitxa live ki nhos odja kuzê ki kontise li gó. Kel é notísia, kel é pa otu live ki N tene. Nu ben lé. Febre de transporte. Uma das aeronaves avariou, avariou e a segunda e a segunda e a segunda com pneu em mau estado deixem as ilhas isoladas. Nhos sa ta odja? Nu en odja go. Nhos odja pneu di avion ki es tene ta vua na Cabo Verde. Nhos odja li, pneu kareka. Nhos oia un banda di pneu, nhos oia kel otu banda di pneu. Suguransa di povu di Cabo Verde sta na risku. Imajina avion da na txon, nha djenti. Nhos imajina. Djentis, kel-li, kel-li é ka normal. Nhos obi, kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal. Falta sô pa avion. Nhos obi li. Falta sô pa avion kai na Kabu Verdi. Ki N ka ta dizeja. Gentis, nhos obi li. Falta, falta sô pa avion kai na Kabu Verdi. Sô kela ki sa falta. N ka ta dizeja. Ma nhos obi un koza li, nhos obi un koza li. Eli ka nhos fla kredu, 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 nau. Nhos obi li. Si ka tradu es guvernu li, nu tene un dizastri ta ben ten na Kabu Verdi. I di li ti fin di anu, ka sai kuzê ki pode kontise ku es guvernu li. Pamodi es guvernu é un guvernu dimoniaku. Es sa ta paga alma di povu. Nhos ka ntende? Es guvernu li ben di povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, Francisco Carvalho é úniku ómi ki pode tra-nu des sufoku di afronta di Ulisses Correia Silva. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti, nhos konpartilha es live li u másimu pusível. Thank you, thank you, Deus ku nos, nhos pasa uma boa tardi. Thank you, thank you. N kre dexa nhos es kuza li tanbe. Kel dinheru ki nhos da-m onten, ontonten ki onten, N manda-l onten, oji dja el sta na mon di César Gomes, di Cabo Verde No Stress i tanbe Salvador, ki é so kol, 2017, pa distribui kumida i agua bai 73 kontu i something. Dja sta la na São Vicente ta distribuídu kumida i koza. Ma N kre ben dexa nhos un koza muitu inpurtanti. N ka pode ben fika ta pidi nhos dinheru pa djuda ningen na Kabu Verdi, nau. N ka pode. Bon, mi N ten nha preokupason, N ten nha vida, N ten nha família. Mi N ta faze vídiu tudu dia pa transforma Kabu Verdi. Ami N ka sta li pa mi N sa pidi algen dinheru, nau. Ami N kre, ami N kre trabadja na menti di povu. Ami N ka kre pa nu fika ta manda dinheru pa Kabu Verdi, nau. Pamodi mi kela na mi, pa mi N pidi, e ta roba-m nha tenpu, e ta gasta, e ta disgasta-m. Dja N faze kel ki N pode faze, dja bai kuazi 2000 dóla, do, i 1800 i tal, kuazi 1900. Nu tene un algen ki teneba 1000 dóla pa da-m, dja el ten monti dia ta fla, el ta da-m, el ta da-m, el ta da-m, tinde ka da-m. N ka sa ben perde tenpu ku ningen. N ka ten tenpu pa N perde ku algen pa N fika ta kóre tras di dinheru pa algen la na Kabu Verdi. É guvernu ki responsabilidadi di kela. Si ningen ka tinha dinheru, nhos ta oiaba si guvernu ka ta afrontaba. El ki ten ki tra dinheru ki el tene di guvernu pa da povu kumida. Modi ki anos nu ta ben fika go? Alex, Alex ta ben fika ta ben faze trabadju di kela. Nhos ta diskulpa-m, ma N ka pode faze más di kel ki N pode faze li. Mi N ka sa ta ben faze trabadju di guvernu. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti, tankiu, tankiu. Forsa, nos juntu anos é más forti. Francisco Carvalho 2026 Francisco Carvalho 2026 Francisco Carvalho 2026 Tchau tchau Deus ku nos tchau.